Фӕлварӕн рагацау раттыны бонтӕ ахӕсдзысты 11 апрелмӕ. Уый тыххӕй дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды дӕр. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Сергей Кравцов ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы цӕстдарды службӕйы разамонӕг Музайты Анзор, стӕй муниципалон скондты разамонджытӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рагацау раттынӕн байгом кодтой дыууӕ пункты информациимӕ кусыны центры ӕмӕ скъола-интернаты. Ифтонггонд сты ӕфсӕйнаг иртасджытӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон ахуырмӕ раззагдӕртӕй иу уыд, фӕлӕ ныртӕккӕ афтӕ зӕгъын йӕ бон нӕу. Мы не можем специалиста найти в республике. Ни агронома нет, ни юриста нет, ни экономиста нет достойного. Хотя дипломы имеют намного больше людей, чем имели в советские времена. Молодых ребят, я имею в виду, молодых людей. Поэтому мы, если даже не вернем этот статус, то хотя бы себя внутри республики должны обеспечивать достойными кадрами.